Фӕстаг суткӕмӕ Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй фӕрынчын 15 адӕймаджы. Республикӕйы стационарты ӕдӕппӕтӕй ис 353 адӕймаджы. Медицинон кусджытӕ ма иу хатт зӕрдыл лӕууын кӕнынц, прививкӕ скӕнын хорз хъуыддаг кӕй у, уый. Куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр дарддӕр цӕуы вакцинаци. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕнынӕн фадӕттӕ аразынц алы ран дӕр. Абон вакцинацийы аздзысты республикӕйы мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты фӕрӕзты комитеты уӕнгтӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Прививкӕйы размӕ ӕнӕмӕнгӕй терапевт ӕркаст, нӕ йӕ кӕнӕн йӕ буары тӕвд бӕрзонд кӕмӕн у, уыдонӕн. Уый тыххӕй пациентмӕ алывӕрсыг ӕркӕсынц, вакцинӕ арӕзт у дыууӕ хайӕ. Цӕгат Ирыстоны мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гӕбӕлаты Мӕдинӕйы ныр скодтой йӕ дыккаг хай. Я получила второй компонент вакцины. Абон ӕрбацыдтӕн прививкӕйы дыккаг хаймӕ мӕхи ӕнкъарын хорз, мӕн фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ вакцинаци ацӕуын у мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хъуыддаг. Хъуамӕ иумӕйагӕй ацы низыл фӕтых уӕм. Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы прививкӕ скӕныны агъуысты вакцинаци ацыдысты комитеты иннӕ кусджытӕ дӕр. Ӕппӕт дӕр хӕст сты иу хъуыдыйыл, зӕгъгӕ, низ ма руадзынӕн прививкӕ у иунӕг ӕмӕ растдӕр хос. Я, в принципе, очень доверяю. Ме ргом здахын наукон цӕстӕнгасмӕ. Медицинон иртӕстытӕм гӕсгӕ вакцинӕ у ӕдас, ӕмӕ уый хыгъд ахъаззаг. Мӕн фыццаджыдӕр фӕнды мӕ бинонты бахъахъхъӕнын. Уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн абон прививкӕ скӕнынмӕ. Абон ма прививкӕ скодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмы реабилитацигӕнӕн республикон центры 15 кусӕджы. Кусӕндонмӕ ссыд дохтырты бригад. Вакцинаци ацӕуыны бар ма уыд центры пациенттӕн дӕр. Мы работаем. Мах кусӕм, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмимӕ. Уыдонмӕ низ ӕмхиц тынгдӕр у. Вакцинацийы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд та бафиппайдтам уый, ӕмӕ фӕспрививкӕ сӕхи хуыздӕр ӕнкъарынц. Фӕстаг бонты ног низӕй тыхсгӕйӕ ӕххуысагур стационартӕм ӕрбацыд 100 адӕймаджы бӕрц. Се мбис ӕвӕрд ӕрцыдысты рынчындоны. Уыдонӕй 40 адӕймаджы ныртӕккӕ сты реанимацион хайады, цыппар та пайда кӕнынц улӕфӕн аппараттӕй. Республикӕйы сӕйраг рынчындӕтты ковид-пациенттӕн рахицӕн кодтой сӕрмагонд бынӕттӕ. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.